بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sauhandi pripadini e Allahese. Salavatiem salami upral olesohem amaro manglupe camberi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Upralesi porodica amala hem iskrena sledbenikia akalidinesar. Manglehem celime prailalen assalamu alaikum wa rahmatullahi وبركاته. كو أكبا مباركو ماسكو رمضاني الدبلة سري ولايا هم إزنيا أمينكا درجنا من لتكايا أناف جردي دالي بوچلنتو من تايكوار سوسي مي بستويناو كو أتنو أوتور أمارو Уважиме Прал Омер Идризович. Дуеко Аллах Субханаху Таала те наградиниле башиле со труд, со трудини пей, те доставини шукари пей, емучачи пей е исламесоро ки амари романи чин. Мангле хем цени ме прайлален. Кога прво видео или дружбе амаро акале леткая дали пучленту мен да еквар со се ме постоинава. Шайли те замисли не, хала муслима. Милиарде мануша кола со дживдинена ко акия пув. Милиарде мануша кола су дживдинена ки акия пув. Кола су ине джиси генде капке семесере коуджи педаенгор. Одула капке барилехем развинджепе. Коразна органия кола су черена е мануше. Екотар одола капке, сијанле тусар мурш, тајсар джули. Хала муслима, замистин само ту правохем разумно халардо мануши кано створење. Кога су черела путем размислини, хала хем уравипе, учествуини хем утичини ко друштво сере буча. Ту мануша, која со јан створимо, која со и силе родителија, хем пријателија, и ситу текле цилија, хем која со и ситу бахтале би бахтале тренуткија. Одва ту јане джиси генде јек тикни капка семенка. А ангедер е капка на јанле ништа. О, баш ништа. Пуч тут, кај јанле ангедеро шел берш. Дали јне ангедер бут вакти од ова, ке да оманош на јне вредно те помини пе. Курани, сура ефтавар де шушо, ајет јек. Мандем цене ме прајлане. Джанеб. Јекотар најглавно пучиве тано управо акава. Со се ме постоинава. Хем кетка арака одговор ко джевапи ко акава пучива. Хем ако дживдиная ко одова джевапи акале пучивнасоро
пов сигурно да топло животи ка променипе. Кој бут пошу кармануш, ем по-успешно ке ке дуњам ка хирати. Дуа ко Аллахи Субханаху Таала те черел аки алитка толку тар хайри амаре румине. والآخر دعوانا والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.